Uqala balibanzi. Ah, yeah. Ukwabafana babili akhule bengafani, ibingumfo nomfo wabo, ibingumfo nomfo wabo, bakhule bengafani, bakhule bengafani, ibingumfo nomfo wabo, ibingumfo nomfo wabo. Azi iya uzala nkomoni nale ntsumantsumane yezijongwane, azi iya uphelela phi nale mpixwano kwaba bafana omkhulu wangavani namninawa khona sekutheni bafana singahloniphani esiXhoseni. Ndabona umninawe ephikisana nomkhuluwa, yinto ephiye yoba notshaba endlini, noba ukufa kusembizeni, igazi ligazi liyajiya kunamanzi, ubunye ngamandla. Ezi azisikelani, zidla sithebeni sinye, azibhekelani, akukho igoba uphondo azonqinani, iba ngumnqa into yokuhlala kwabo ndawonye ngumzuzwana nje kungaphelanga neyure, uva ngezijwili sekunqandwa amahalehale, kungabikho ntsusa sele kubuzwa, ingenzi ingqiqo sele ibaliswa ngunam nawe, lowo nalowo ukhethelakhe. Ukwabafana babili akhule bengafani, ibingumfo nomfo wabo, ibingumfo nomfo wabo, bakhule bengafani, bakhule bengafani, ibingumfo nomfo wabo, ibingumfo nomfo wabo. Mhlazana ithile zangquzulana iinkunzi kwagoba uphondo, yehla yehla yenyukenyukayo, zabuya ingqondo, kuba ke nosana luyageza xa luzelayo, nocwete uzibona ubukhulu phakathi kwabanye, kanti ke inkunzi inye esibayeni, eyababini ke ayingenwa, owesithathu ngumnqakathi, kuba naleyo yaba yindaba kamkhosi, ukumoshakala kwebisi kwakukulunga kwamasi. Yaba njalo ke imvano yabo, nezithole zempixano zabuna, ikhaya laqina, ahluma amathole eduna, impahla encinci yanda, ikhaya lafudumala, akwabikho nesithuba somoya phakathi kwabo, omnye komnye ngumtye nethunga, yinqawe nesifuba, abafana babini ngumfo nomfo wabo kwamawele kaVuyisile, imvano yabo ibifuna uvana amandla, abafana babini ngumfo nomfo wabo.